الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده وأمرهم بإقامتها وحسن أدائها، وعلق النجاح والفلاح بالخشوع فيها، وجعلها فرقانا بين الإيمان والكفر، وناهية عن الفحشاء والمنكر، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Цул тӀаьхьа шайх Албанис дуьйцу, рахьимахуллаху таӀала, القيام, ламазехь дӀахӀоттарах лаьцна. ويجب عليه أن يصلي قائما وهو ركن. Иштта ламаз дешчунна ваджиб ду лаьтташ и дар. Иза рукн ю, богӀам бу ламазехь болу, лаьтташ дан дезаш ду иза. Шархьангахь боху шайхо: القيام مع القدرة ركن في الفريضة. Ламазехь дӀахӀоттар ницкъ кхочуш волуш, фарз ламазехь иза рукн ю. ТӀаккха богӀам бу иза. Ламазехь болу, ай столп. لقول الله جل وعلا, сийлахь Аллахо ма-аллара: وقوموا لله قانتين. ДӀахӀитта Аллахьана муьтӀахь долуш, ай хушуӀ йолуш, смиренно. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم, иштта Ӏимраниг ма-аллара пайхамаро, радияллаху, Ӏимран ибн Хьусайниг, радияллаху анху: صل قائما, ахь ламаз дойла лаьтташ, فإن لم تستطع فقاعدا, нагахь санна латта ницкъ кхочуш хьо вацахь, хиъна Ӏаш дойла. فالقادر يجب عليه أن يصلي قائما باتفاق العلماء. Ницкъ кхочучунна ваджиб ду ламаз лаьтташ дар. Массо а Ӏеламнех барт бу цу тӀехь. فإن صلى جالسا في الفرض مع قدرة, нагахь санна хиъна Ӏаш цо ламаз дахь, фарз ламаз, ницкъ кхочуш волуш и дӀахӀотта, цо и хиъна Ӏаш дахь, بطلت صلاته, цуьнан ламаз духуш ду, кхочуш дац цуьнан. إلا على المصلي صلاة الخوف. Цу юкъера хьакъастийна муьлш бу? صلاة الخوف, кхерам беачу хенахь ламаз деш берш. والقتال الشديد فيجوز له يصلي راكبا. Иштта чӀогӀа тӀом болу заман чохь мегаш ду шен говран тӀехь я анкал тӀехь хуьлийла иза ламаз дан. والمريض العاجز عن القيام فيصلي جالسا إن استطاع. Иштта цомгуш верг, дӀахӀотта ницкъ кхочуш воцуш волу, цо ламаз хиъна Ӏаш дийр ду, шен ницкъ кхочуш волу. وإلا فعلى جنب, нагахь санна ницкъ кхочуш вацахь и ламаз хиъна Ӏаш дан, агӀон тӀехь дийр ду цо. Шархьангахь боху шайх Сулайман Рухьайлис, حفظه تعالى: المريض العاجز عن القيام على درجتين. Цомгуш верг, къиям, ай дӀахӀотта ницкъ кхочуш воцург, шина декъе декъалуш. Хьалхарниг: أن لا يستطيع القيام أصلا. ДӀахӀотталуш вац иза, изначально шен цамгар ду-кх цунна. حتى لو أراد, я массо а муха а ницкъ хьаьжча, ницкъ кхочуш вац дӀахӀотта. ШолгӀаниг: أن يستطيع القيام, дӀахӀотталуш ву иза, لكن يشق ذلك عليه مشقة شديدة, амма чӀогӀа ницкъ хуьлу цунна ламазе дӀахӀоьттича. فإذا قام, дӀахӀоьттича, فإنه يقوم بتكلف شديد, чӀогӀа ницкъ болуш дӀахӀутту иза. Шайхо боху, хӀинца и ши хьал вай дийцина долу. ХӀотталуш вац цхьанна кепара, мел чӀогӀа хьаьжча, лиъча, шолгӀаниг: дӀахӀоттало иза, амма чӀогӀа ницкъ хуьлу цунна. وعلى الحالين فإنه يسقط عنه القيام. Оцу шина хьолангахь ламазе дӀахӀоттар тӀера долуш ду. ويصلي جالسا إن استطاع, хиъна Ӏаш ламаз дийр ду цо. فإن لم, ницкъ кхочуш валахь. فإن لم يستطع فإنه يصلي على جنب, нагахь санна хиъна Ӏаш ламаз далуш вацахь, агӀон тӀехь ламаз дийр ду цо. Иштта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Хьусайниг ма-аллара, Ӏимран ибн Хьусайниг ма-аллара, رضي الله عنه: صل قائما, хиъна, лаьтташ ламаз дойла, فإن لم تستطع فقاعدا, ницкъ кхочуш вацахь латта, хиъна Ӏаш дойла, فإن لم تستطع فعلى جنب, нагахь санна хиъна Ӏан ницкъ кхочуш вацахь, агӀон тӀехь дойла. ТӀаккха иштта сийлахь Аллахо: فاتقوا الله ما استطعتم, шу Аллахах кхоьрийла иштта, тӀаккха шайн ницкъ ма-кхоччу. Иштта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ма-аллара: وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم, ша цхьа хӀуманна тӀехь де аьлла амар дича, шайн ницкъ ма-кхоччу дойла аша. Иштта пайхамарегара сацана хьадеана ду: لما مرض وقد سقط عن فرس, цомгуш хиланчу хенахь, тӀаккха говран тӀера чу а воьжна, صلى قاعدا, صلى الله عليه وسلم. Хи яьӀна Ӏаш ламаз деш вара пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وقد أجمع العلماء على أن المريض الذي لا يطيق القيام له أن يصلي جالسا. Массо а Ӏеламнех тӀаккха барт бу, ламаза къияма дӀахӀотта ницкъ кхочуш воцург, цунна хи яьӀна Ӏаш ламаз дан мегар. КхидӀа дуьйцу шайхо, المتنفل له أن يصلي قاعدا في الحضر والسفر ولو من غير عذر. Суннат ламаз деш верг, цунна тӀаккха цӀахь волуш, шен чохь волуш, дукха вай дуьйцург, ай, хьайбан тӀехь вац и, я говр хуьлийла, я эмкал хуьлийла, вай хьалхе ма-дийццал, я машен хуьлийла, вай заманчохь. Ай, шен чохь верг ву иза. Суннат ламаз деш верг шен чохь волуш. Чохь хӀун бохург ду, тӀаккха, цхьанхьа тӀаьхьа дӀавоьдуш воцуш. Цунна иза сафарехь валахь а, я шен цӀахь валахь а, мегаш ду цунна, я цхьа а бехказло яцахь а, хи яьӀна Ӏаш ламаз дан. Масалан, стага тахӀажжуд ламаз дан лууш ву-кх. Мегаш дуй цунна хи яьӀна Ӏаш дан, боху шайхо. Мегаш ду цунна. يجوز أن يصلي قاعدا, хи яьӀна Ӏаш дан мегаш ду цунна. لكن إذا صلى قاعدا مع قدرته على القيام, нагахь санна хи яьӀна Ӏаш цо и дахь а, и суннат ламаз дӀахӀотта ницкъ кхочуш волуш, فإن أجره على النصف من صلاة القائم. Цунна ял лаьттачун йолу ял аххал ял ю цунна. أما إذا صلى قاعدا لأنه معذور, нагахь санна цо хи яьӀна Ӏаш ламаз дахь а, шен цхьа бехказло йолуш, шен цхьа бахьана долуш, فإن صلاته كاملة لا تنقص, цунна ламаз кхочуш ду, цхьа а эшам бац цунна. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ма-аллара: صلاة الرجل قاعدا نصف الصلاة. Хи яьӀна Ӏашчун ламаз тӀаккха лаьттачун ах ду, ай, ах ял ю цунна. Иштта Ӏимрана ма-аллара, Пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, хи яьӀна Ӏаш ламаз дешчун хьокъехь. Пайхамаро цунна жоп делла: إن صلى قائما فهو أفضل. Нагахь санна лаьтташ цо и ламаз дахь а, цунна волехь ду. ومن صلى قاعدا فله نصف أجر القائم. Амма хи яьӀна Ӏаш ламаз деш верг, цхьа а бехказло йоцуш суннат ламаз, масалан, хи яьӀна Ӏаш дан лиъна цунна, цунна ламаз ял лаьттачун юьззина ял ю, оцу лаьттачун йолу ах ял ю цунна. ТӀаккха, وقد أجمع العلماء على إباحة التطوع جالسا وأن القيام أفضل, боху иштта имам Нававичо МаджмуӀ чохь ма-даллара, массо а Ӏеламнех барт бу, ламаз, суннат ламаз хи яьӀна Ӏаш дан магар, амма лаьтташ хилар волехь хилар. Лаьтташ и суннат ламаз лаьтташ дар волехь ду. Иштта Ӏеламнаха аьлла: والحكمة في ذلك, и хи яьӀна Ӏаш ламаз даре хьикмат хӀун ду аьлча, أن الشرع يريد أن يحث الناس على النوافل. Сийлахь волу АллахӀ лууш ву нах сутара ван, нах сутара бан суннат ламазашна. Нахе и суннат ламазаш диц ца дитар. Масалан, бусалба стаг, فيقال للمسلم, масалан, ламаз дузучуьнга, бусалба стаге эр ду: صل نافلة حتى وأنت جالس. Ахьа суннат ламаз дойла, хьо хи яьӀна Ӏаш волуш. Ай, цхьа а хӀума дац хьуна, хьайн хи яьӀна Ӏаш ламаз дойла. Коьртаниг, хьайн оцу ламазах, оцигахь йолу яллах ахьа ца валийтар.